Si twa lor Proverb 10, le verse 22, li dir twa enn zafer, seule la bénédiction du Seigneur donne la prospérité. Zis benediksion Bondie ki pou donn twa laprosperite. Ekout mwa, bann dimoun ki pe gagn loto la, la. Fode Bondie inn swazir zot pou gagn sa bann nimero la. To krwar net, lucky number linn gagn sa, non. Si Bondie trouve sa dimoun la bizin gagne, samem komie to pou zwe 50 000, 100 000, si Bondie pa le donn twa, Bondie pa pou donn twa. Si Bondie pa le donn twa, li pa pou donn twa. Eski to konpran? Les efforts de l'être humain n'y ajoutent rien. Li dir twa koumsa pou to gagn laprosperite, pou to gagn kas, to zefor, li pa fer nanye sa. Fode ena benediksion de laprosperite lor to latet, pou to kapav gagn larzan, to kapav beni. Nou kontigne. Ekout mwa bien. Bla, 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 rechercher. Car moi, la sagesse, je vaux mieux que les perles, aucun trésor n'a autant que la valeur. Li dir donk, mwa, lintelizans, mo boukou pli inportan ki bann trezor. Mo boukou pli ot ki bann perl. Aster la, sa ki li vinn zoli la. La sagesse se présente. Proverbes, le chapitre 8, le verset 12. Je suis la sagesse, lintelizans pe koze, lespri lintelizan pe koze. Je suis la sagesse, le bon sens m'accompagne. Reconnais l'autorité du Seigneur, c'est détester le mal. Si to konn Bondie, to pa pou dakor avek linzistis. Si to konn Bondie, to pa pou le lemal. Si to konn Bondie, to pa pou le lazistis zis pou lezot dimoun, to pou le lazistis pou twa, pou to osi, pou to zanfan. Bann dimoun ki trouv linzistis, zot ankoler, se bann dimoun ki kontan Bondie. Bann dimoun ki trouv linzistis, zot zis asize, krwaz zot lame, se bann dimoun ki egois, zot pa, kouma dir twa, zot pa vreman konserne avek santiman lezot dimoun. Nou ti lir sa lot zour la dan Som. David dir Bondie, bann imin inn ferm zot santiman. Savedir zot nepli ena santiman. Eski to konpran? Labib dir twa, si to rekonet lotorite Bondie, si to krwar dan Bondie, to pou gagn dimal kan lezot dimoun pe gagn dimal. Ekout mwa, je suis la sagesse, le bon sens m'accompagne. Savedir kan to ena lintelizans, to ena enn bon sans. To reflesi avan to koze, to reflesi avan to fer kiksoz, to pa fer gonaz, bonavini, apre to dir excitement of life, non. To reflesi avan to fer kiksoz. Je sais agir avec réflexion. To reflesi avan to fer kiksoz kan to ena lintelizans. To rekonet le Seigneur, to détester le mal. La sagesse, c'est toi. Pour ma part, je déteste l'orgueil et l'arrogance. Ekout mwa. To orgeye, to arogan, Bondie samem pa kapav servi twa. Boukou kretien, to pou trouv vinn lor mo live, vinn zoure. Mem kretien, hein. Pli boukou mo koz kretien parski mo enn kretien. Bann seki relizion vinn zour mwa, mo pa kas latet ar zot parski zot deza pa konn Bondie, mo pa kapav fer nanye. Me bann kretien ki vinn zour mwa, zot orgeye, zot ena ego, zot pa vreman konn Bondie, zot al sof ban dan legliz tou sinpleman. Kontigne. Les mauvaises actions et les paroles pleines de méchanceté. Savedir si to pena lintelizans, to ena bann to mesanste dan to parol. Ena dimoun, guys, to kone bann kalite dimoun la, kouma zot trouv twa. Eta, ala to'nn grosi la. Eta, ala to'nn megri la. A, eta, ala, enn bel lakaz, eh. Kan mor, kisannla pou gagn sa? Eta, ala to ena enn ti lakaz, pena plas. Sa bann dimoun plin de mesanste. Tou seki to ena, zot obzerve e zot koze. Zot pa kone ki zot pou fer. Zot pa kone kot pou lans zot mesanste. Sa bann dimoun apel sa kouyon. Bann seki dir mwa koumsa, napena dimoun kouyon, Bondie napa kre de zan kouyon, si pa de zan, si pa foolish, stupid, dan Labib inn dir, al lir to Labib, to pa lir, to pa koze kan ena Labib, kan to pa lir Labib. Vwala, nou kontigne. Je suis l'intelligence elle-même. C'est moi qui donne la puissance. Si to ena lintelizans, to ena pwisans. Si to ena lintelizans, lespri dintelizan, to pwisan. Alelouya. Li dir, je suis l'intelligence. Lintelizans pe koze. Proverbe, le chapitre 8, guys, le verset 14. Je suis l'intelligence, c'est moi qui donne la puissance. Grâce à mon aide, les rois règnent. Ekout mwa, bann premie minis, bann lerwa, bann laprinses, zot intelizan. Li dir twa, sa bann dimoun la, se, guys, mo pa kone si zot konn enn madam apel Camilla. Li ti pe anvi vinn prezidan ansam ek Trump. Camilla, Camilla, enn zafer koumsa, hein? Mo bliye so nom. Sa madam la kan koze, enn lintelizans pena. Li pe anvi vinn sipa kouma, li ti pe anvi, li ti pe avek Trump, zot ti pe fight pou vinn, kouma apel li, Camilla, Camela, enn zafer koumsa, Camela, sipa, enn zafer koumsa. Sa madam la, kan li koze koumsa, guys, stupid. Li pena enn lespri dintelizans. Stupid, stupid. Me kan to vinn enn lerwa, to vinn enn premie minis, hein, to bizin intelizan. To pa kapav gouvern enn pei, to pa kapav enn laprinses ou enn lerwa san lintelizans, parski to bann dimoun depann lor twa. To bizin intelizan. To bizin akey lespri dintelizans. Toulezour kan to leve, Papa Leternel, donn mwa lintelizans. Bondie dir Salomon, ki to le mo donn twa? Salomon dir koumsa, mo le lintelizans, parski Salomon, li ti koumadir, li ti lerwa, li ti enn ziz anmemtan. Savedir, si ena enn pou enn viktim, enn inosan, enn inosan avek enn seki pa bon, li bizin ena lintelizans pou konpran, konn bann zafer, diserne, lespri disernman, pou kone ki bon, ki pa bon. Koumsamem dan Labib, ti ena enn plas kot, mo pa kone si David ou Salomon, sa mo'nn bliye. Enn mama, enn madam inn kokin enn zanfan enn mama. Ekout mwa bien, zot prezant zot, swa David, swa Salomon, mo'nn bliye. Mo bizin al get sa dan Labib. Madam ki kokin sa zanfan la, li vinn devan David, sipa Salomon, li dir koumsa, sa zanfan la pou mwa. Mama la dir, zanfan la pou mwa sa, li kokin. Ekout mwa bien. Salomon, sipa David, dir, amenn sa zanfan la la. Li pa pe fer enn aksion pou al touy sa zanfan la. Seki ti kokin zanfan la, li'nn res anplas. Li pe les zanfan la mor. Lintelizans, hein? Li'nn gagn lintelizans pou al fer sa acting la pou kone kisannla vre mama. Seki vre mama la, kouma bann la pe rod al koup latet sa zanfan la, li separ sa zanfan la, li dir pa fer nanye, pran gagne, pran gagne, pran zanfan la. Mo donn twa zanfan la, pa touy zanfan la. Kan li'nn fer sa aksion la, Salomon swa David, mo bizin re al get sa, guys, seki kone dir mwa si pa Salomon swa David sa. Kouma li pe al touy sa zanfan la, ekout mwa bien. Sa mama la inn separe. Lerla Salomon inn kone, Salomon inn kone ki sa madam ki ti dir ki sa madam la inn kokin so zanfan, ki ti ena so zanfan la, se li mem vre mama. Salomon pran sa zanfan la, donn sa vre mama la. Salomon ti demann lintelizans a Bondie. Taler la mo pe get enn video, guys, mo deziem portab lor YouTube, sinon mo ti pou montre. Enn misie, li'nn touy sipa so fianse, enn zafer koumsa. Li deklar andikape devan tribinal, ziz, li pe lev so lipie, koumadir li panse li pe montre ki so lipie enn monion. Li pa kapav bouze, kouma li pou al touy dimoun la? Li'nn fer enn acting extraordiner. Ekout mwa bien ki'nn arive. Enn lapolis inn degiz an lours, inn debout deryer li, pa'nn trouve li. Li fer so acting, li met so bann kostim. Letan pre pou fini, pou al donn zizman. Vre, vre, mi ariv sa dan US, sipa kot sa la. Boug la, li met so lous, li fer koumadir li enn lous, li tous so ledo. Letan li tous so ledo, li trouv sa lous la. Li leve, li galoupe. Bann lapolis inn servi lintelizans. Inn degize an lous, parski normal, si li trouve sipa enn lion, enn lous, enn serpan, li bizin galoupe sov li. Vremem li galoupe dan lakour. Lerla bann inn resi kondann li, parski li deklare koumsi dire li monion, li pena so lipie, pa kapav marse. Tousala, li touy madam la. Apre li deklar andikape, li dir li pa kone kouma sa madam la inn mor. Me bann inn fer enn acting ar li. Savedir si vreman li ti monion, lipie la pa ti marse, mem enn serpan, mem enn lous, li pa ti pou kapav fer nanye. Zot trouve? Sa se bann dimoun ki ena lintelizans. Zot inn kapav kone ki misie la vremem inn touy madam la. Lintelizans. Salomon ti demann lintelizans. Nou kontigne. J'offre la richesse. Ah, voilà, kontigne. Je suis l'intelligence, mo lintelizans mwa-mem. C'est moi qui donne la puissance. Eski to pe realize dan Labib la, lintelizans pe koze, lespri lintelizans pe koz ar twa, pe dir twa ki li ete? Grâce à mon aide, les rois règnent, les magistrats rendent la justice. Savedir bann mazistra ki pa donn lazistis la, ki magouye la, zot pena lintelizans. Eski to pe konpran? Bann dimoun ki magouye, laplipar mintnan, to pou al rod lazistis, to peye osi, to pa gagn lazistis. To peye osi, to lopozision donn zot pli gro kas, zot pran to kas, zot pran lot kas, zot fini to kes lamem. Eski to konpran? Ki vedir, lemond ki nou pe viv, pena lintelizans. E pa lintelizans, wi, zot pena lintelizans e zot pena lazistis. Eski to konpran? Nou kontigne. Nou kontigne. Les magistrats rendent la justice. Grâce à moi, gouvernent les souverains, bann notab, tou bann sef lezitim. Hey, get ki li dir. Proverbe, le chapitre 8, le verset 17. Lintelizans koze dir, seki kontan mwa, mo kontan zot. Si to kontan lintelizans, si ki to kontan lir, si to kontan fer resers, si to kontan gagn lintelizans, lintelizans pou kontan twa. To pou vinn plis lintelizans. Kan to leve gramatin, mo'nn deza, guys, lontan mo ti pe priye boukou lintelizans. Mo ti pe dir Bondie kouma mo leve koumsa. Lintelizans ki to mars akote mwa kouma enn ser. Ekout mwa, guys. Ena kiksoz ki mo konpran, ena kiksoz ki fini rant dan Lesintespri, fini koz ar mwa, lintelizans se enn lespri. Kan to apel lintelizans, li vinn avek twa, li fer twa gagn lintelizans, li inspir twa, li fer twa konn kiksoz. Bann siantifik, bann dimoun ki fer bann liv, sa se zot, ena zot fer li par zot prop opinion, me lintelizans, se enn lespri ki Bondie avoye pou ki to konpran kiksoz. Kan mo ti pe priye koumsa, guys, ena kiksoz telman deep. Mo ti, kouma mo'nn al konn sa, guys? Mo ti pe leve toulezour, mo ti pe dir, lintelizans, mars avek mwa kouma enn ser. Kouma mo leve koumsa, mo dir, Papa Leternel, donn mwa wisdom, donn mwa knowledge, donn mwa lintelizans, Papa, donn mwa lintelizans, Sintespri. Fer ki mo konpran bann zafer ki vreman bann lezot dimoun pa konpran. Ena kiksoz, guys, mo konpran san okenn explikasion de bann imin. Se lespri lintelizans ki koz ar mwa direk. Lintelizans, se enn lespri.